Okay, this is Escape the Hotel. Tingnan natin niya. Uy, solid oh. Backflip ba yan? Parang delay. Parang delay yung lakad. Nice one, yeah. Teka na to. Wait, what? Okay, gets. Thank you, yeah. Wow. Delay nga, man. Hirap ah. Uy, solid. Ganda ng talon, man. Lab. Lab. Mahal. Tulog pa pala. Tulog pa siguro. Yun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Gago. Ano yun? Babalik ako. What the fuck, man? Ops, sa akin na muna bugok. Pak. Uy, nakakatakot ya. Yan, nakakatakot ya. Teka nga. Bida-bida kasi ito eh. Now. Aussie, gay. Basic lang. Sige pa. Ha? Ba't may ticket dun? The fire exit. Loko. Ops. Thank you. Bait nyo. Make way. Baliw. Nagawa mo dyan, pre. Ito. Nahirapan sarili. Nagulot ko tuloy. Nagawa mo man. Ops. Looks like we have reached the boiler room. Lugagi man. Kadaya ba? Teka. Ay, wala nang stages. Ganun. Ganun. May nalis ng stages. Ay. Whoops. Whoopsies. Whoopsies daisies. Ah, ay. Aussie, gay. Give me that ticket, cuh. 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 Yes, sir. You feel me? Yes, sir. Seryoso ba? Uy. Phew. It's hot in here. Yes, sir. Alam mo yan, sir. Agay. Yun. Nakinalas ako man. Tik na ako makalas dun ah. Ganun. Pwede mo. Ganun. Talon. Parang feel ko ano. Oy, don't do that shit again. Ha? Teka, sorry. Napapapikit na ako eh. Wala akong gaano kasarap sa pakiramdam.
Infinite Obi ba yan? Infinite Obi. Tawag dun eh. Tinry ko pa kopyahin Si Lil bro ay hindi slick. Alam ko kasi mamatay ako sa ano pag tinapakan ko yung blue niyan. Loko ka. Loko ka, hayop ka. Let's go twin. Ay, kala ko tapos. Ah? Wow. Afo gang. Ano? Ay! Kala ko ano man. Kala ko pag dinagpan, dun ako mamamatay. Pag hinipuan din pala. Hayop ka. Ops, thank you ya. Ang bait mo ya. Aussie, Aussie, Aussie gay. Aussie, Aussie, Aussie gay. Let's go twin. Let's go twin. Oops. Gago, munti ko na. Open the elevator. Dang. Kala ko may... Kala ko may lang isa eh. Sa CSGO yun ah. Gago sa CSGO yun eh. Okay na lahat ng tickets ko boy. Okay na lahat ng tickets boy. Buying. Tickets buying. Tingnan. Hindi na kailangan yan. Aussie, gay. Di ba din tapos? Seryoso ba? Ang abandoned part of the hotel. Tanga. Bunga nga to eh. Abandoned part of the hotel ang puto. Bungol. Pagka bungol na. Dulas ah. Dulas ya. Napapapigit na ako man. Open sesame. Let's go swim. Yes sir, yes sir, yes sir. Film, yes sir. Nope. Uy, pwede. Ay, ano to? Tanga na yan pala binili ng batang yan. 250 Robux ang puta. Nagsayang ng Robux eh. Ayang eh. Wow. Crazy. Ay, ang hirap naman eh ito. Ay, gago. Mahirap nga. Joke lang. Tanga. Madali-dali lang to boy. Dali-dali lang na ito boy. Ay, nakakatamad kasi bilhin. Kuhanin mga tickets eh. Teka, kuhanin ko pa din. Ulul. Ha? Ano to? Okay. Yeah, nice one, yeah. Let's go, twin. Let's go. Badge, bro. Give me that badge. Okay. Tapos na tayo dito. Next game, man.